My question is, when you are doing Vipassana, or at least early stages of Vipassana, when you do Anapana, you get to a very calm state, and then if you start feeling sensations in your body, subtle sensations, crawling and so on. I'm not sure whether that is something or not, but at that point, should one concentrate on go back, acknowledge it and go back to observing breathing, or should one focus on the sensations and scan the body and observe the impermanence arising and decaying as you go on scanning, contemplate impermanence, or would be better to look at that mental and physical separation to understand Nama Rupa, or is there any other? What's the best? To develop Vipassana. Yeah. ในการเจริญวิปัสสนาวิธีไหนที่ดีที่สุดนะครับเขาก็เวลาทำสมาธิก็ดูลมหายใจพอถึง จิตเกิดสงบอยู่ก็จิตก็ชอบไปกำหนดดูความรู้สึกอย่างละเอียดที่เกิดตามร่างกายนะครับแล้วก็บางทีอาจจะไล่ไปตามร่างกายแบบที่เราเคยได้ยินคนทำนะครับไล่ไปดูความรู้สึกตามร่างกายเพื่อจะได้เห็นความไม่เที่ยงของมันนี้นะครับหรือว่าเวลานี้เกิดขึ้นก็ไม่ควรสนใจในนั้นแล้วก็กลับไปดูลมหายใจหรือว่าเราก็ต้องพยายามที่จะแยกนามารูปะออกไปนี่นะครับคือกำหนดสมาธิสมถะคือการกำหนดลมมาถูกแล้วแต่เมื่อการที่จะส่งจิตไปรู้หมายว่าลมในร่างกายหรือว่าอาการในร่างกายนั้นอันนั้นยังไม่ถูกนะเมื่อจิตสงบแล้วจะพิจารณาก็พิจารณาไปแบบลักษณะอาการใหญ่ๆ4อย่างที่พูดได้ฟังจะพิจารณามรณานุสติก็เจาะเข้าไปเลยจะพิจารณาการ32ก็เจาะเข้าไปเลยในเรื่องของร่างกายจะพิจารณาสภาพธาตุหรือธาตุต่างๆก็เจาะเข้าไปให้มันทะลุไปเลยไม่ต้องไปรูปๆคำๆอยู่ภายนอกรู้ความรู้สึกยุบยับในร่างกายต่างๆมันผิวเผินเกินไปมันไม่แจ้ง It's correct that you're developing concentration using mindfulness of the breathing. However, when it comes to developing insight, don't go paying attention just to like the feelings that are arising in your body. This can be a very superficial approach to contemplating the body. It's more important to actually penetrate deeper than that and to actually try using any of those 4 themes as talked about just before, whether it's death, the 32 parts, the super, or the elements, and really try and probe deep into the body so as to let go of your attachment towards the body. การแยกรูปนามก็ไม่ต้องไปแยกมันหรอกทำสติทำสมาธิจิตมันสงบมันก็แยกเองมันก็แยกว่ากายก็อย่างหนึ่งจิตก็อย่างหนึ่งก็แยกมันไปเอง You don't have to try and separate out nama rupa as well, like because as soon as you have firm mindfulness and concentration, the mind will separate out from the body naturally by itself. The mind will separate out from its contents and also from the body as well, and so this will happen naturally by itself. เรากำหนดสติที่ลมหายใจเข้าออกเบื้องต้นลมหยาบกำหนดสติจิตเป็นสมาธิไปเรื่อยลมก็จะละเอียดขึ้นละเอียดมากๆจนไม่มีลมไม่มีกายมันก็แยกกันเองจิตก็เข้าสู่ความสงบที่ละเอียดอันนี้แยกด้วยสมาธิคือจิตก็เป็นอย่างหนึ่งกายก็เป็นอย่างหนึ่งมันจะรู้มันเองโดยไม่ต้องตั้งใจแยก As you sit in meditation, initially as you begin to focus upon the breath, you may sometimes feel that the breath can be quite coarse, and as you sustain your mindfulness on the breath, then over time it will grow more refined and become very subtle until ultimately you can lose your awareness of the breath, and there's just mindfulness, and that you lose all like sensory consciousness of the body, awareness of the body. And that separation will happen by itself. It's not something that you have to try and make happen. It happens naturally in concentration. หรือเมื่อทำสมาธิจิตสงบแล้วเนี่ยจิตไม่สงบละเอียดไปกว่านั้นเมื่อจิตถอนจากความสงบให้ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาคือวิปัสสนาคือพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนร่างกายจิตมันก็จะแยกด้วยปัญญาซึ่งเห็นว่ากายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตนก็ปล่อยวางกายจิตก็เข้าสู่ความสงบที่ละเอียดขึ้น So that concentration can make the mind separate out from the body because it's lost awareness of the body, and
Another approach is once the mind is rested in that peaceful state of concentration for a while, and you're not able to make the mind any more peaceful than what it can go, then once the thinking processes begin to resume, then take up the body for contemplation, like we're saying, contemplating any of these four themes, to see the impermanence and absence of self of the body. And when the mind begins to see this clearly, then it will also start to let go of its attachment towards the body. Sometimes it will just put the body down while you're in meditation, and that is also the wisdom aspect, separating the mind out from the body. การเรียนรู้เรื่องรูปนามหรือเรื่องกายใจเป็นเรื่องของความจำเรื่องปริยัติเราต้องปฏิบัติให้มันเกิดขึ้นในใจของเรา The studying about nama rupa or these things like you're talking about, that's kind of like a theoretical memorized learning that you have. Try and put that down and make it a fact. Realize, make it happen in your own body. Put it into practice. Yeah. So to clarify, when you start talking about when you really, you said your breathing slows down, almost non-existent, and you're in that state, and you feel crawling sensations and other sensations in your body. Is that correct to say go back to try to focus on breathing and not give attention to any sensations in the body? Is that? ถ้าลมหายใจเริ่มละเอียดแล้ว แล้วก็แบบที่ว่าอยู่มันจะมีความรู้สึกแบบละเอียดเกิดขึ้นตามร่างกายก็ต้องไม่ควรสนใจอะไรให้กลับไปดูลมหายใจหรือควรอย่างไรครับครับกำหนดสติที่ลมไม่ต้องสนใจเรื่องที่มันยุบยับในร่างกายละเอียดแต่ว่าถ้ามันไม่สงบละเอียดไปกว่านั้นถ้าเราอยากพิจารณาร่างกายพิจารณาให้เป็นเรื่องเป็นราวไปจะพิจารณาการ32ก็พิจารณาเห็นแต่ละส่วนนี้เห็นเป็นปฏิกูลพิจารณาเจาะลงไปจริงYes, you don't have to pay attention to those subtle feelings like you're saying that may be beginning to arise at that time. You can just remain with your meditation object, which is watching the breath. However, at that time, if the mind is peaceful and you wish to contemplate, then you can try contemplating the body. Say, for example, contemplating on the 32 parts of the body. Really try probing into the body to see its inherent sort of unattractive or repulsive nature. And you'll find this will probe much deeper. So, switching from Anapana to Vipassana happens much later. Is that what it means? โดยการเปลี่ยนจากอานาปานสติให้เป็นวิปัสสนาก็มันจะเกิดในภายหลังใช่ไหมครับมันก็เกิดขึ้นจากที่เราตั้งใจที่จะใช้สติปัญญาเปลี่ยนจากสมาธิให้เป็นวิปัสสนาใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายก็เป็นวิปัสสนาแต่ว่าถ้าเรากำหนดลมเดียวก็เป็นสมถะเป็นสมาธิแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนแล้วก็วางลมคือไม่ต้องกำหนดลมแล้วเอากำหนดสติปัญญายกร่างกายขึ้นมาเพื่อที่จะให้สติปัญญาตีแตกในการพิจารณาร่างกาย Watching your breathing, that's a samatha practice to develop concentration. And so there's like perhaps like a conscious moment there where you decide to use your mindfulness and wisdom to actually take up the body for reflection, to actually sort of investigate into the true nature of the body. And that is where you start to turn into what you would say like Vipassanā, like to start using the investigation of the body to find out the true nature of the body, really break it apart. เข้าใจไหมเข้าใจ Is that clear enough?Is it clear enough?